Sindukan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan KBP ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Philippine Standard Time hali sa Pag-asa 4 minutos lapwas alas 5 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Digdi po sa DZGB. GB. Garantisadong bareta. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy. Chief G, marhay na hapon. Please go ahead. Maray na hapon pa din sa mga dagdag na bareta. Double time sa trabaho ngunyan. Si Mayor John Trinidad sa kagulping trabahong nakaatang sa iya bilang alkalde kanuwas. Pinunan sa mga pagreparo sa Pasi Orden. Kung saan maski banggi nagluluwas. An alkalde mahiling sana ang sitwasyon kan kapalibutan mantang pati ang mga opisinang sakop kan munisipyo ipinareparo niya sa Bureau of Fire Protection mantang sa ngunyan. Manungod naman sa waste management ang pinagtuunan in pansin kan alkalde. Kaso bago kagulping tambak nin mga motor, mga auto, ralapa, ampangan kan uwas pinpid quarter konsa ini sa mga inverto sa mga aksidenteng haraluyo na ipinaharali na kan alkalde asin iba pang mga basura kung saan basado sa PNP ay sur naman talaga ang mga ini harani pati sa headquarter asin sa munisipyo. Apwera kayo nagkaiguan in coordination meeting ang alkalde kanawa sa punong barangays kan kalsada asin barangay Ilaor Norte kung saan ikwa na ninischedule ang koleksyon kan mga basura sa mga barangay na ini sa kada Martes, Biyernes asin aldaw na Domingo. Ig-appreciate man ni Mayor John Trinidad ang mga garbage collector sa pagsabing sinda ang frontliner sa paghakwat kan mga basura sa kapalibutan sa ngunyan. Sa mga ipinapahiling na espersos na ini kan bagong alkalde kanuas, apresyado kan mga namamanuan nakakaobserbar sa siring na lapigot na trabaho kan alkalde Consain Haros Bangina. Yaon pa ini sa opisina mantang paghali sa opisina naglilibot pa ini sa kapalibutan kan sentro asin poblasyon Uwas Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Chief Jimmy. Mientras tanto, dagdagan tapan istorya sa lado lokal. Nasa linya man si Angel Mustaza. Angel, marhay na hapon. Please go ahead. Babalikan ta ang linya ni Angel taon-taon. Mientras tanto, digdi na muna kita sa bareta sa lado nasyonal. Malangkaw ang presyo kan mga produktong petrolyo sa masangling simana. Sigun sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau o DOE-OIMB, inibase sa apat na aldaw na trading. Pwedeng umabot sa 50 sentimos kada litro ang dagdag na presyo sa gasolina, mantang malangkaw manin piso kada litro ang krudo asin ang kerosina. Ang dahilan kan paglangkaw kan presyo, iyo ang pagluya kan produksyon kan Estados Unidos de America asin ang pagsakyada kan mga rebelding Houthi sa Red Sea. Alagad pwede pang magbago ang kantidad kan langkaw presyo dahil sa magiging resulta kan pag-importar kaini taod-taod na banggi. Balikan taan linya
sa lado lokal, si Angel Mustaza. Angel, marhay na hapon. Please go ahead na. Hello? Go ahead, Angel. Nagbaba ng 53.8% ang numero kan mga nagpapakasal na irehistro kan Philippine Statistics Authority o PSA Bicol. Ninian konfirmasyon ito na also this is the news ni PSA Bicol Officer in Charge, Chief Administrative Officer Cecil Briones, kung sin paso na sa basado sa indang datos puntan Enero sa Mayo 2024, nakapagrehistro ng 5,458 na mga marriages sa Bicol Region, mas hababa sa 11,809 na ipinasal kan 2023 parehong peryodo. Pinakalangkaw na may nairehistong pigkakasal sa probinsya kan Camarines Sur na may sobra sa 10,000, sobra sa 500 sa Albay, 600 sa 84 sa Masbate, 574 sa Camarines Norte, 339 sa Sorsogon at 182 naman sa Catanduanes. Ipinaliwanag ni Briones na sinda sa PSA ay nasa pag-ako siya na kan mga dokumento kan mga maparehistro kan nagpapakasal alagad, mura sindanin kapasidad na aramon kung ano ang mga nakakaapektar sa pagbaba kang marriages sa Bicol Region. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Buwelta kita sa detalyes kan Bareta. Sa lado nasyonal, pinagkonfirmar kan Malacanang na mabisita si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Amerika para sa sarong bilateral meeting kasabay si US President Donald Trump. Sigun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro, gigibuhon ang pagbisita kang presidente sa Hulyo 20 sagkod 22 kaining taon. Mentras na daay man nagtaon ng detalye ang palasyo kung ano ang magiging agenda kan duang lideres kung sain pigataong kwenta na ni Castro sa Department of Foreign Affairs ang paghiras kan detalye. Piglalauman man na ini an enot na bilateral meeting sa pagultanan ni Presidente Marcos asin Presidente Trump puun kan magtukaw ining presidente kan Estados Unidos de Amerika. Nangapudan ang palasyo sa media asin content creators na ipalakop pa ang magagayon na bareta kan gobyerno asin magagayon na nangyari sa Pilipinas. Ini matapos makasabay ang Pilipinas sa Southeast Asia bilang saro sa most peaceful countries ngunya na taon 2025 basado sa Global Peace Index. Sigun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro, magakatabang ang mga mainstream media asin content creators na mailuwas naman ang good news, siring man ang kagayunan kan nasyon na mabawasan ang pagkapahiling kang negatibong mga pangyayari. Pinagvito ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang propestong gibuhon na National Polytechnic University o NPU ang Polytechnic University of the Philippines o PUP. Katuyuhan kang propesto na midbidon ang PUP bilang sarong National University na may espesyal na mandato sa pagtaonin dekalidad, abot kaya asin mas dakulang access sa fundo asin iba pang resources hali sa gobyerno. Sigun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro, nagkaigwanan ning direktiba kan taon 2016 na dapat magkaigwan ning assessment manungod digdi. Naglalaom naman si Presidente Marcos na magkakaigwan ning National University status ang PUP oras na makumplehan ninda ang mga rekesitos. Nangapudan si Senador Alan Peter Cayetano sa gobyerno na hagadon sa International Criminal Court ang paramientras na pagkapalibre kay dating Presidente Rodrigo Duterte asin ipairarom ini sa house arrest mantang nagahalat kan investigasyon. Sa ipiglatag na resolusyon ni Cayetano, nakapalaman na dapat tugutan ang paramientras na pagpapalibre sa 80 anyos na si Duterte basado man sa humanitarian reasons. Saro pa sa mga suwestyon sa resolusyon, iyo ang makipagkoordinar sa ICC ang gobyerno, tanganing ibalyo si Duterte sa Embahada kang Pilipinas duman sa Netherlands, asin duman ipairarom sa house arrest, modified house arrest o ano man na desisyon
susog sa lay. Nagpaabot nin pakidumamay si Vice Presidente Sara Duterte sa pamilya kantulong seafarers na nagadan sa pag-atake kan Houthi rebels sa indang pinagtatrabahoan na barko na MV Eternity Sea mantang nagbabiyahe sa Red Sea sa Yemen. Sa iyang mensahe, sinabi kan Vice Presidente na pigpapagandi man niya ang hustisya para sa namaaram na mga Pinoy crew. Kasabay man kainian paghaji kan opisyal para sa kaligtasan kan iba pang tripulanteng Pilipino na padagos na pigliligtas kan mga dayuhan na rescuers. Mabueltan detalyes kan mga bareta pakalis kan nagkapirang pagirumdum. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone.
Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Diretso kita ka na detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Dahil nakatindir nen personal si dating Congressman Arnolfo Arnie Teves Jr. sa pagbasa kan kaso kontra sa iya kasubagong aga sa Quezon City Regional Trial Court o QCRTC Branch 77. Sigun sa legal counsel na si Attorney Ferdinand Topacio, naka-schedule an arraignment asin tinugutan ini na korte na maghampang sa paaginin online dahil sa kamugtakan kan sa iyang salud. Si Teves may pighampang na kaso sa erarom kan Terrorist Financing Prevention Act dahil sa sunod-sunod na paggadan sa Negros Oriental kasabay na ang paggadan kay Governor Roel Degamo. Mientras tanto, binatikos ni Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro ang China sa selebrasyon kan ikasyam na anibersaryo kang arbitral victory kan Pilipinas. Partikular ang isyu sa West Philippine Sea, South China Sea asin an mahiwas na parte kan Indo-Pacific. Sinabi ni Secretary Lazaro na 9 na taon nang ipigluwas ang nasabing resolusyon, alagad sa kud sa ngunyan padagos na pigbabaliwala ini kan China asin ang arbitral award. Ipinahayag man ni Lazaro ang mga illegal asin agresibong lakdang kan China sa mga kadagatan na sakop kan Pilipinas. Mientras tanto, tinangkas na sa pwesto ang Executive Chairman kan Board of Special Inquiry kan Bureau of Immigration o BI. Sa ipinaluwas na kasuguan ni Immigration Commissioner Anthony Viado, sinugo si Abogado Gilberto Repizo na bayaan na nasabing pwesto asin i-turn over ini sa Acting Chief. Ang kasuguan base man sa Orden Departamento numerado 480 na ipinaluwas ni Viado. Matatanda na si Repizo ang nagbulgar kan mga anomalya sa immigration kung saan enot na kaining sinayumahan ang Departamento de Justicia na ibalyo siya ning opisina. Apwera kay Repizo, nagsumiter naman kan sa ayang irrevocable resignation si Daniel Laugan bilang Deputy Commissioner kan Immigration. Natino ni Senador Ping Lacson ang makupatas na alokasyon kan 2025 national budget para sa flood control project. Sigun sa Senador, nariparo niya ang dakulang fundo para sa sarong sadit na barangay na binuhusan ning halos 2 bilyones de pesos. Afuera kaini may sarupang munisipyo na appropriation haros 10 bilyones de pesos. Katakod kaini sinigur ni Lacson na sa pagbubukas kan 20th Congress, mariparo siya kan mga item kan budgets para sa taon 2023, 2024 asin 2025. Sa may relasyon na bareta, maabot sa 5 bilyones de pesos, sagkod 10 bilyones de pesos ang pork barrel kan nagkapirang senadores, mantang 15 bilyones de pesos naman ang pork barrel kan mga kongresistas. Ini ang ipinagbuyagyag ni Senador Ping Lacson kung saan sinabi pa niya na harayo ini sa 200 milyones pesos na pork barrel kan mga senadores, asin 70 milyones de pesos na pork barrel kan mga kongresistas bago ipigdeklarar na unconstitutional ini
kan Korte Suprema asin Priority Development Assistance Fund. Sigun kay Lacson, saro ini sa mga nahiling niyan questionable katakod kan pitutukar na fundo kan gobyerno kada taon. Dagdag pa niya na bako rasonable asin baluktot ang alokasyon para sa mga flood control projects na nagbabalik with a vengeance o may pagbalos. Sinabi pa kaini na bago matapos ang saayang termino kan taong 2022, siniguro niyang mahahali ang appropriation para sa dredging asin flood controls na nagiging ugat kan korupsyon kan mga opisyales. Afuera kaini na pag-araman kan senador na may sadit na barangay sa sarong sadit na syudad na pinag-alokaram ning halos 2 bilyones de pesos para sa flood control project asin may sarong sadit na syudad na may salog ang naalokaran ni 10 bilyones de pesos na flood control project na sa iyang tutukaron sa budget hearing kung ano na ang nangyari digdi. Ultimong detalyes kan Bareta, sagkun ngunyan naldaw na sana ang ipigtaong panahon para sa mga online influencers as in content creators na punason an ano man na post ninda na nagpo-promote nin illegal na online gambling sites. Sigun ini sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC kung saan ang ultimatum parte kan pinahigpit na kampanya kan CICC kaiba na ang Digital Pinoys laban sa naghiwas na operasyon ng illegal na sugal sa nasyon. Sigun kay CICC Deputy Executive Director Assistant Secretary Aboy Paraiso, sa ngunyan may 20 darakulaon na influencers ang sa indang pigtututukan na nag-endorso ng illegal na kawata. Sinabi pa kan opisyal na may ibang teknik ang mga influencers na ini kung saan sa taho kan sa indang content biglang isisingit ang link kan mga illegal na online gaming. Padadarahan ninda nin surat ang mga influencers sa masunod na Domingo kung saan sasangatan ninda inining reklamo and kaso dain magsimbag. Nangapudan man si Digital Pinoy's campaigner Ronald Gostilo na punduhon na ang pag-endorso kan online na illegal gambling dahil man iba-ibang krimen ang nangyayari katakod kan online activities, araw kan phishing, asin pagkakawara kan kwarta kan mga nagtataya sa paagi ng manipulasyon sa resulta kan kawat. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa panginot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, June Napoli sa Master Control, sa IT yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz.